Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir aleti... Tamam. Bu şimdi bundan çıkınca çalışır mı ki? Bekle. Çalışmıyor. O zaman bunu siz bekleyin burada. Ben size ayarlarım. Herhalde buraya geliyordur diye düşünüyorum. Şöyle bir... Girmiyor. Oldu. Bakın. Şöyle bir buhar şeyimiz var. Nasıl gidiyor? Böyle buhar veriyor da böyle daha kötü oldu abi ya. Ben buna bir çözüm bulacağım belki. Şimdi arkadaşlar. Şunu o gidemeden bunu koyarız. Bunu durmuyor ki. Şunu koyayım. Ay. Tamam be neyse. Durmuyor ki. Dur. Kamera duymuyor. Acaba nasıl yapacağız? Getireceğim ben bu kamerayı böyle. Neyse ben bunu tutucuyu koyalım bakalım. Nasıl? Şimdilik şöyle takacağız. Dur siz şeyi görmüyorsunuz. Görün. Bakın şöyle bir ışık veren bir şeyimiz var. Daha buhardan gözükemiyorum ki ben. Neredesiniz? Ya buharı bir göndereyim mi? Görebiliyor musunuz ki buharı? Buhardan göremiyorlar. Göremiyorsunuz. Ana, buhar makinesi. Ben siz göremiyorum. Bu çok güzel bir tane şöyle buhar makinesi. Reklam değildir. Oha, elim tutunca nemleniyor. Çünkü bunun için su var. Şimdi suyun içindeymiş gibi oluyor. Bunun şeyi çok kötü. Daha şöyle getireyim ben. Bakın şöyle bir şey. Da telefonun kamerasını götüreceğim. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.